ngaˬ teˇ hkeh leuˉ ve chi awˬ yaꞈ piˇ loꞈ-e nawˬ yuˬ k'oˆ maˇ k'oˆ law. ပြဿနာ chi oˇ ve taˍ ve yoˬ. Cawˬ ve awˬ k'awˇ ve teˇ hkeh chi awˬ yuˬ leh awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, nawˬ teˇ hkoˇ paiˍ awˬ ceˇ. Yawˬ ehˉ chi teˇ hkeh ngaˬ kaꞈ teˇ hkoˇ paiˍ ve. Chi pa taw leh yawˬ ehˉ chi teˇ hkeh awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ shaˍ hpawˇ maˇ cawˇ k'o teꞈ chiˉ te maˇ hpehꞈ. Chaw paˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ shaˍ hpawˇ maˇ cawˇ k'o nawˬ teꞈ chiˉ te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ htaꞈ te le k'oˆ k'o, yawˬ ehˉ oˇ ve teˇ hkeh yuˬ tiꞈ leh, ngaˬ yawˬ ehˉ chi ve ngaˬ ve teˇ hkoˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˇ hpawˇ awˬ hk'aw lo yawˬ mvuh teˇ hpaˍ gehˇ a leh ngaˬ hawˉ caˇ gaˇ k'oˆ ve ceˇ k'o, le oˇ paˇ te yehˬ k'oˆ piˇ ve naˉ. Hpehꞈ-a, nawˬ paˇ lo k'o nawˬ yuˬ k'oˆ leh hk'e yawˬ ehˉ yuˬ tiꞈ leh k'o oˉ k'oˍ taˍ leh teˇ to teˇ hkoˇ hkoˇ chi awˬ mvuh hk'a peu-eˬ shawˍ geh hpoˆ pa naˉ. Nyi teˇ paˇ teˇ cawˬ yawˬ ehˉ awˬ mvuh. Hk'e k'o yawˬ ehˉ chi htaꞈ hpehꞈ la le. Teˇ paˇ awˬ hk'e yawˬ mvuh hk'a biˇ cawˬ, teˇ paˇ awˬ hk'e le yehˬ hpehꞈ k'o kaˆ laˇ-oˬ naˉ. Kaˆ laˇ pa taw yawˬ ehˉ chi naˬ ve ceˇ k'o le. Oˇ kaˬ lo yaꞈ daꞈ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ yaꞈ nyi yawˬ ehˉ chi naˬ ve nawˬ yawˬ mvuh nawˇ baˬ pa taw leh awˬ gawˬ heuˆ leh naˬ ve k'oˆ ve ceˇ. Maˇ heˆ, yawˬ ehˉ chi ve ngaˬ hk'e le nawˬ kaꞈ teˇ paˇ cawˬ ve awˬ mvuh teˇ g'aˇ gehˇ baˬ k'o, le chaw paˇ awˬ paˇ chi naˍ naˆ hawˍ a laˇ k'o yawˇ naˬ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Nawˬ maˇ gehˇ a laˇ pa taw naˍ naˆ chaw paˇ heh jaˇ leh awˬ hk'e yawˬ ehˉ chi naˬ ve k'oˆ leh yaꞈ daꞈ leh hk'aw gaˬ le. Suhˉ jehˬ kuiˬ lo gaˬ ve ceˇ. Teˇ yehˬ teˇ maˇ teˇ g'aˇ teˇ maˇ yehˬ nyiˇ yehˬ nyiˇ yehˬ buiˇ leuˉ buiˇ leuˉ te leh oˇ awˬ tehˬ yaˇ yawˇ suhˉ jehˬ kuiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Htawnˍ ma awˬ lawn le yawˬ ehˉ teˇ hkeh awˬ lawn pa taw leh yaꞈ daꞈ ve, yehˬ k'a nyiˇ yehˬ k'a. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nawˬ hui yehˬ k'a chi nyiˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ chi ve teˇ hkeh awˬ lawn te leh yaꞈ daꞈ ve a shu kaꞈ maˇ shawˆ ve pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ g'a piˇ laˇ tuˬ ve suhˉ jehˬ hpfuhˇ g'a piˇ laˇ tuˬ ve awˬ chi maˇ mehˍ le. Le, piˇ laˇ, chaw paˇ kaꞈ piˇ laˇ, chaw paˇ kaꞈ piˇ laˇ ve, awˬ meuˇ awˬ meuˇ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ ve poˬ toˇ lonˉ awˬ hk'aw lo le caˇ hkehˇ awˬ hk'aw lo yuˬ keu yuˬ keu piˇ ve, awˬ meuˇ awˬ meuˇ peuˬ la-oˬ kaꞈ maˇ laˇ sheˍ ceˇ, g'a ga ve naˉ. Hk'e k'o k'awꞈ te k'awꞈ te leh awˬ hk'e yawˇ hui kanˉ kaꞈ g'a haˉ ve k'oˆ ma awˬ yanˇ shaˉ naˆ kaˇ tiˉ te chehˇ leh, awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ peu-eˬ leh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pawˍ tuˬ cawˬ leh k'o kaˇ ca paˍ leh awˬ hk'e, cawˬ ve hpu teˇ hpaˍ yuˬ leh, oˇ ve hpaˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon te ve chaw paˇ awˬ paˇ va daꞈ ve naˉ suhˉ jehˬ k'o. Yaꞈ hk'aˇ a shu g'a le k'oˆ k'o suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ te teˇ g'aˇ ve, yawˇ hui nyiˇ yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu teˇ hpaˍ chi yawˇ geh loꞈ la-oˬ law. Awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o jeˬ chaiˇ ve ceˇ. Nyiˇ yehˬ nyiˇ yehˬ jeˬ chaiˇ ve, jeˬ chaiˇ ve awˬ g'uˇ suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˉ lo ceh teˇ maˇ heˆ. Le, yaˇ co-e teˇ co-e, yaˇ duˬ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ awˬ hk'aw lo tanˇ siˍ nyi sehˆ hk'a gaˬ jeˬ chaiˇ ve ceˇ le. Teˇ chiˉ ve maˇ heˆ awˬ lawn chi, aˬ htoꞈ ma pa taw le, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve nyi ma le. Yehˬ k'a Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ a kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hoꞈ hpfuhˇ a kaꞈ, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve nyi ma awˬ lawn te pa taw leh teˇ chiˉ maˇ heˆ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh chaw paˇ awˬ paˇ te leh g'awˬ daꞈ ve pa taw yawˬ ehˉ kaꞈ suh-oˬ. Cawˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hawˉ leh hk'e yawˇ ve yehˬ k'a nyiˇ yehˬ k'a chi tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ leh meuˇ g'a hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve chi awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te a ve k'oˆ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui leuˇ a ve le. Awˬ lawn k'o 127 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve le awˬ taw ehˉ te, G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ lehˬ, hk'e liˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e liˇ hpehꞈ ve a chi nyi tehꞈ tehꞈ k'oˆ ve, hk'e liˇ hpehꞈ ve ce. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ k'o meh, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ daꞈ k'oˆ ma, cawˇ a k'oˆ ma, liꞈ ha luˇ diˬ jaˇ k'oˆ ve hk'a dehꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaˬ lo nyi te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve mehˉ a ve pa taw leh G'uiˬsha awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ teh ve teˇ naꞈ htaˇ ve kaˇ law hk'aw nyi yehˬ k'a nyi yehˬ hk'e liˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ leh naˬ yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha hk'e liˇ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te chehˇ a. Chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve nawˬ kanˉ nawˬ hk'a dehꞈ te le. G'uiˬsha leh chaw yaˇ k'awꞈ pawˇ daꞈ laˇ k'o chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ chehˇ a laˇ k'o G'uiˬsha awˬ lawn maˇ teh leh, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ teh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'o le, shaˉ naˆ k'ai k'ai hk'awꞈ k'ai k'ai ngaˬ hui a yuˬ laˬ tuˬ k'oˆ leh suhˉ jehˬ ve laˇ k'o, hk'e liˇ hpehꞈ ve law. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve, maˇ te biˇ taˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'e liˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi jeˬ cha ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ law. Awˬ lawn peu teˇ maˬ htaꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o jeˬ cha ceˇ. Ha k'aˉ puiˉ ve, ha k'aˉ puiˉ jaˇ, ha k'aˉ jaˇ ne k'oˆ leh tuˉ yehˬ mui a leh maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Ga piˇ cawˇ laˇ, caˍ piˇ cawˇ laˇ, pehˬ piˇ cawˇ laˇ, le tanˇ piˇ cawˇ laˇ, le shiˉ yoˬ shiˍ k'ai piˇ cawˇ laˇ, le ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ha k'aˉ puiˉ ve maˇ cawˬ laˇ k'o, haꞈ pehnˇ ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ naˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yehˬ k'a taˍ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a le, haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a k'oˆ k'o, a shawˉ te Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ haˉ k'o ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ naˇ, chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaw lo-e, ngaˬ hui ha k'aˉ ve nyi ma maˇ te-a k'o, ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve aꞈ, teˇ law peuˬ teˇ law hpeuꞈ tawˆ leh chiˇ mvuh chehˇ kaꞈ hk'e liˇ hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, lehˬ caˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la puiˉ-a tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi jaˇ na, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ puiˉ tiˇ pehˍ daꞈ ve kaꞈ awˉ lawˉ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ. A shu le, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve k'awˇ awˬ hk'aw lo Aˍbeˍlaˆ leh Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ teˇ g'aˇ le shaˍ le. Kaˍiˉnaˆ aˬ htoꞈ ma te le, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve, teˇ caˇ hk'a caˇ ve. Aˍbeˍlaˆ aˬ htoꞈ ma te le, ceˇ hu caˇ ve. Lehˬ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha geh lo taˇ tuˬ yuˬ laˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-e. Aˍbeˍlaˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ geh lo hu taˍ ve ceˇ paˍ caˍ ma awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ lehˬ, awˬ uˉ ma awˉ lawˉ puiˉ cawˬ cawˬ ve yawˬ ehˉ awˬ hk'aw awˉ lawˉ puiˉ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ la ve. Kaˍiˉnaˆ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ law, tiˇ taˍ hk'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha tanˇ ve. G'uiˬsha a shu haꞈ yuˬ tuˬ ehˉ le. Lehˬ awˉ lawˉ puiˉ ve, lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ve, teˇ chi pun teˇ pun ve tanˇ tuˬ aꞈ G'uiˬsha, Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ aꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ-a leh, teˇ pawˆ lehˬ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve Kaˍiˉnaˆ nyi ma caˇ jaˇ-oˬ mehˍ. Nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw awˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ tiˇ pehˍ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ-a le. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a chi, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Oˇ awˬ baˬ ve paˇ g'oˇ ceh k'oˆ chehˇ mehˍ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ lehˬ ha k'aˉ daꞈ ve, ga daꞈ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, yaꞈ sheh htaˇ Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a k'awehˇ ve kaꞈ tiˇ pehˍ daꞈ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ca pa taw leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha k'aˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ cawˇ mehˍ. Lehˬ ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˇ g'aˇ paw ve k'oˆ ve, yaˇ miˇ uiˍ-a taˍ leh naˍ baꞈ shehˆ hk'a gaˬ naˍ baꞈ awˇ hk'a gaˬ chi chaw hkawˇ na puiˉ jaˇ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ k'awꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh paˍ chi teˇ g'aˇ chaw hkawˇ maˇ na k'oˆ ve, awˬ leh paˍ hpehꞈ ve pa taw leh a loˍ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ te ve pa taw leh a loˍ te piˇ ve pa taw leh, lehˬ chaw hkawˇ maˇ na leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ luˬ jaˇ-oˬ k'oˆ ve, pa taw leh nawˬ yaꞈ nyi taˍ leh nawˬ yaˇ caˇ cheˆ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh taˇ k'awꞈ la k'oˆ ve, fuiˍ pehˍ-a laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e pehˍ laˇ teˇ htaˇ Kaˍiˉnaˆ hk'e le nyi ma haiˬ ve awˬ caˇ ve teˇ hpaˍ loꞈ la puiˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, chi pa taw aˬ htoꞈ ma te cawˇ le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma g'aˇ hteꞈ piˇ ceˇ yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, ha k'aˉ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, le, nawˬ hui htaꞈ shu k'awꞈ ha k'aˉ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw peuˬ hk'aw lo bon maˍ ve awˬ hk'aw lo ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a dehꞈ awˬ shiˉ piˇ, hk'a dehꞈ maˍ piˇ le. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, a shu awˬ lawn g'a mawˬ leh Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, Yaˍkoˆ geh lo G'uiˬsha piˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, meuꞈ lonˉ kaˇ lonˉ gaˬ la ve yoˬ. Lehˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo 17 hk'awꞈ ve a shaꞈ 17 hk'awꞈ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ, lehˬ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hawˉ caˇ piˇ pa taw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve k'oˆ ve law. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ shaw paˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve, Pawˇtiˇhpaˍ geh lo hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve, hawˉ caˇ piˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve geh teˇ geh G'uiˬsha chi Yoˇsehꞈ geh teˇ geh chehˇ ve pa taw, zuhꞈ maˆ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ lawn te leh G'uiˬsha tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ piˇ ve cuˇ yiˍ piˇ leh, Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o hk'e Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ ve k'aw jaw awˬ hk'aw lo yawˇ g'a chehˇ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ la kaꞈ nyi ma uiˍ awˬ laˇ k'oˆ maˇ uiˍ. Oˇ awˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˇ lonˉ gaˬ la leh awˬ hk'e, caˬ shiˍ caˇ vuiˬ caˇ la ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa Yaˍkoˆ leh yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ hpehˇ tiꞈ-a htawnˍ hk'aw lo keu k'oˆ leh aˉ k'oˆ law vaˬ. Yawˇ hui ve heuˆ gaˇ ve yawˇ hui vuiˬ caˇ la ve caˬ shiˍ kaꞈ piˇ-a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui yuˬ laˇ ve hpu kaꞈ oˇ caˬ shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˍ piˇ-a ve le. Awˬ leh meuˇ yawˇ ve awˬ pa leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ awˬ nyi paˍ Beˍyaˍmenˍ hk'a gaˬ ve awˬ chi awˬ hk'e, jawˇmawˇ lonˉ geh teˇ geh jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ a hkaw-anˬ lawˬ geh awˬ k'oˆ awˬ lawn kaˇ piˇ leh awˬ hkaw lawˬ leh, yawˇ hui ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve chehˇ kuiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ leh, te caˇ hk'a caˇ kuiˬ awˬ te kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ fuiˍ teh piˇ ve, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ law. Oˇ yawˇ ve awˬ pa Yaˍkoˆ leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ yawˇ ve awˬ nyi paˍ Beˍyaˍmenˍ ha k'aˉ jaˇ yawˇ hk'awˇ hawˬ ve k'oˆ ve law le laˇ. hk'aw hawˬ ve ceh mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve. Ha k'aˉ jaˇ. Yawˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ a kaꞈ, yawˇ chi ha k'aˉ jaˇ k'oˆ ve nyi ma chi hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˬ ve yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ tuˬ hk'a biˇ cawˬ mehˍ. Ha k'aˉ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi haˍ g'awˇ ve htaꞈ mawˬ a kaꞈ, ha k'aˉ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˬ hpehꞈ tuˬ le. Chi le, le ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 18, haꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawꞈ k'aw ceh haꞈ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ-oˬ k'oˆ law. Mawꞈ k'aw ceh taˇ te ceˇ. Chaw nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la tcuh gaˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, ha k'aˉ puiˉ ve, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ kaˬ lo cawˬ ve mawˇ jeˬ awˬ lawn te leh nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Leˬ naˍ la gawˬ la laˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi ceh yoˬ. Loˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ k'o, oˇ buiˇshaˆaˉnaˆ gaˬ la tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ tehꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi naˍ baˆ te hpehꞈ ve. Hk'e te G'uiˬsha chi aˬ ma te leh k'o, nawˬ ve teˇ cehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve nawˬ ve teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ k'o, chi nyiˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le. Ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ a laˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ maˇ chehˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a taˍ ve chi jeˬ cha tehꞈ k'oˆ law. Jeˬ cha ceˇ mehˍ. Chi pa taw la ha k'aˉ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh hk'e k'oˆ ve chaw, mawꞈ k'aw ceh k'oˆ chehˇ ve taˇ te ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve aˬ htoꞈ ma g'a-oˬ le ceˇ. Ponˬ la ve 24 hk'awꞈ htaˇ k'o, chi ve teˇ ceuˬ g'a-oˬ k'oˆ ma. Chi teˇ hk'awꞈ chi nyiˇ haˉ nyi 25 hk'awꞈ htaˇ k'o, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon k'oˆ ve, dawˇ a nyi, shawˍ a nyi, maˇ dawˇ nyi leh maˇ shawˍ nyi k'o, maˇ tawˆ la. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw tuˬ ve laꞈ naw g'aw tuˬ ve maˇ tawˆ la. Le G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma awˬ bon naꞈ laˇ le ceˇ nawˬ ngaˬ hui a. Le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 7, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawnˍ G'uiˬsha peꞈ laˇ peuˬ ve pa taw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh k'o, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawnˍ k'oˆ k'o hk'a peu-eˬ paˇ ve, le ကျန်းမာရေး kaꞈ, ဘာသာရေး kaꞈ, လူမှုရေး kaꞈ, ပညာရေး kaꞈ, a laˬ, နိုင်ငံရေး teˇ k'o maˇ paˇ naˇ, hk'a peu-eˬ doˇ a yeˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ chaw, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te yuˬ g'a ve maˇ heˆ. G'a ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh laˬ ve pa taw leh chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo taˇ heˍ ceˇ le. Taˇ heˍ. Heˍ ve teˇ ceuˬ, faˇ ve teˇ ceuˬ chi cawˬ law. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh a laˇ, chi hk'awꞈ 25 hk'awꞈ caˬ suhˉ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ma tanˇ piˇ a k'o, a shu kaꞈ tanˇ piˇ, shu kaꞈ chi ma 189 g'oꞈ cawˬ ve aˬ, yawˇ hui kaꞈ tanˇ piˇ, chi ma ceh tanˇ piˇ a k'oˆ leh, nawˬ oˇ hk'e dawˇ chehˇ k'o oˇ hk'e ma ceh oˇ G'uiˬsha ve hpu tanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ. Faˇ ve taˇ te, taˇ heˍ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve nawˬ ve yehˬ k'a aˬ htoꞈ ma loˍ le ceˇ le. Mehˬ cuˇ paˍ htaꞈ naꞈ piˇ ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te laˇ tuˬ ve ceˇ nawˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma loˍ le. Te laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ ceˇ. အောက်မေ့ပါ ceˇ k'o le. ကျေးဇူးတရားကို ပြန်လည်အောက်မေ့ပါ k'oˆ ve, k'awꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ ve, cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi nawˬ hk'aˇ nawˬ coˇ caˇ leh te yuˬ g'a ve aˉ heˆ law vaˬ. G'uiˬsha geh lo laˬ leh nawˬ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi taˇ leuˇ ceˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui g'a ve awˬ bon chi bon shehˍ hpaˇ chi a shu le. G'uiˬsha hpehꞈ ve le. G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh maˇ daꞈ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'e lo cawˬ law k'o, le paw sha ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui shehˍ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi le, meuꞈ vaˇ g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve, aˉ nyi hk'awꞈ htaˇ meuꞈ vaˇ g'a taˍ ve caˬ ciˇ yawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Chi pa taw chi hk'awꞈ g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu chi teˇ hpaˍ k'awꞈ keu tuˬ awˬ pon, aˉ nyi hk'awꞈ g'a ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ te k'ehˬ a ceˇ caˬ ciˇ yehˬ. G'a ve awˬ shiˍ awˬ nu chi oˇ kaˬ lo haꞈ shaˉ leh ngaˬ ve nyi ma-oˬ, g'a jehˇ leh hk'a dehꞈ caˇ k'oˆ ve, g'a jehˇ-oˆ k'oˆ ve hk'a dehꞈ caˇ k'oˆ ve shu aꞈ k'oˆ ve maˇ a shu awˬ to yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh chaw chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ le, nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi a shu mawˇ hpehꞈ tuˬ le. Le a shu ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ te leh g'a caˇ g'a dawˬ leh paw sha k'oˆ leh, cawˬ ve awˬ ceuˬ a nyi ma uiˍ kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nyi k'o, dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ law. Chi pa taw leh G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a awˬ bon naꞈ laˇ ve nyi, g'aw nyi, g'aw nyi leh taˇ faˇ k'oˆ gaˇ ve, Awˬ lawn k'o, faˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ sheˍ law. Aˍnaˍniˆ leh Saˍpiˉraꞈ nyi G'uiˬsha piˇ ve miˬguiˬ teˇ peˆ cawˬ law. Cawˬ ve hawˉ ve oˇ ve ce hawˇ ve, tcuh yaˇ Peˍtruˆ leh chaw teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ g'aˇ chi ma ceh tiˉ yoˬ laˇ, chi ma ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve, le awˬ hpawˇ a k'oˆ piˇ ve, chi ma ceh tiˉ yoˬ laˇ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve, le G'uiˬsha heˍ ve law, teˇ pawˆ tiˉ paˍ suh ve ce. Paˍ suh leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ca taˆ tuˬ ve ce teˇ shehˍ oˇ yehˬ miˉ hk'aw tiˉ k'awꞈ la sheˍ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve Aˍnaˍniˆ Saˍpiˉraꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, chi ma ceh tiˉ laˇ, miˬguiˬ hawˉ ve k'oˆ ve, chi ma tiˉ yoˬ k'oˆ ve, faˉ ve law. Yawˇ faˉ ve chi awˬ chaw hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ mawˇ miˬguiˬ hawˉ g'a faˉ ve chi awˬ mawꞈ k'aw hk'aw lo chi ma ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve pa taw, Aˍnaˍniˆ kaꞈ Saˍpiˉraꞈ kaꞈ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi suh ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui shiˍ law. Teˇ chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve taˇ heˍ mehˍ. Hk'aˬ ma cawˬ k'o chi ma yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha shiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw leh nyiˇ ma teˇ maˬ k'o taˇ heˍ. Awˬ lawn k'o Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ 3:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ na nyi shaˍ ce. G'uiˬsha heˍ caˇ ve cawˇ laˇ ce. Cawˇ laˇ, G'uiˬsha heˍ caˇ ve cawˇ ce laˇ. Maˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ ngaˬ htaꞈ heˍ caˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e te heˍ caˇ ve le ce le. 10 pun teˇ pun tanˇ kuiˬ leh hpu taˇ kuiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo heˍ caˇ chehˇ-aw ce. Oˇ, awˬ meh tawˆ la leh, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo chi teˇ g'aˇ ca keu la ve, chi ma ca keu la ve, chi ma ca keu la k'oˆ ve awˬ liꞈ kuˉ awˬ hk'aw lo ceh cawˬ ve, nawˬ nyi ma hk'aw lo yuˬ tawˆ la ve tanˇ tuˬ chi nawˬ oˇ kaˬ lo keu-a ve hk'e le, oˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ce nawˬ ve tanˇ ve tuˬ ce le. Chi pa taw leh nawˬ nyi ma cawˬ ve hk'e le taˆ, nawˬ ve nyi ma cawˬ ve hk'e le te k'oˆ ve chi kaꞈ lo la ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, a ciˉ ceh tiˉ shiˍ ve chaw k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ k'oˆ ve chi kaꞈ lo la ve le. Nawˬ shiˍ ve hk'e le nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma shiˍ le ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi shawˉ pawˍ shiˉ tawˆ teˇ nyi ve awˬ yanˇ te leh laˬ tuˬ ve, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ chi ngaˬ hui dawˇ nyi, shawˍ nyi, g'aw nyi, chiˇ aꞈ, nyi ma kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ G'uiˬsha, aˬ htoꞈ ma g'a taˇ piˇ tuˬ le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hpu tanˇ taˇ piˇ caweh laˇ cawˇ-a. Hpu tanˇ yuˬ leh oˇ htiꞈ caˇ tiꞈ dawˬ awˬ hk'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a yehˇ cawˇ law. Maˇ heˆ leh awˬ shiˍ awˬ nu tanˇ piˇ caweh laˇ, hko hk'aw lo nyi nyi, heh hk'aw lo hpfuhˇ nyi, ti mi maˇ te kaꞈ yaꞈ piˇ. Oˇ ti mi hk'aw lo g'a ve kaꞈ taˇ k'awꞈ faˉ a sheˍ. Aˬ miˍ teˇ keu nehˉ nyi hk'awꞈ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ la. Awˬ lawn k'o nawˬ hui heˍ caˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e la k'oˆ gaˇ naˉ. Pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve, heˍ a ve, faˉ a ve teˇ ceuˬ awˬ lawn te leh jeˬ cha ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ lawˬ. Hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a hpeuꞈ tawˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a te leh tanˇ piˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chi a ma le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ te biˇ taˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ-e. Teˇ ceuˬ ceuˬ teˇ law law, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ yoˬ. Lehˬ, ponˬ laˬ ve January ha pa te leh 11 ha pa gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha yawˇ kanˉ te laˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ te tcuh taˉ laˇ ve, ngaˬ hui te biˇ-oˬ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ hkuˉ te ve paw sha paˍ k'oˆ ve, te haˉ taˉ-oˬ ceˇ. Lehˬ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o hk'e, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ ehˉ awˬ na 18 a te leh g'aw yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ na nyi ve, Daˍviˆ shaˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ leh k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ daꞈ ve, daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o daꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Haˉ chaw haˉ paˆ taˇ te, chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, shu ve mawˇ htaꞈ taˇ hk'awˇ, shu htaꞈ maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ te-oˬ ceˇ. Hkawꞈ law cawˬ ve, chi teˇ g'uiˬ chi ngaˬ oˇ yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ te haˉ taˉ-oˬ k'o jawˇmawˇ a, k'oˆ ve, na yuˬ leh hk'a dehꞈ te haˉ taˉ-oˬ ceˇ. Awˬ to ehˉ 10, 22 awˬ hk'aw lo nyi, Yeˍsuˆ tawˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ-oˬ. Nawˬ hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh nawˬ k'awꞈ la leh ngaˬ hk'a suh laˬ-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ jaˇ-oˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, nawˬ k'oꞈ e leh cawˬ ve mawˇ htaꞈ hawˉ baˬ leh oˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ pehˬ piˇ tanˇ piˇ k'o, gaˬ piˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ tanˇ ve chi mawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ k'oˆ piˇ leh, dawˇ haˍ jaˇ ceˇ. Paw sha paˍ kuˉ te ve chi teˇ g'aˇ le. A nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, tanˇ tuˬ ve teˇ k'o cawˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ te biˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ k'awꞈ te piˇ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ te tuˬ cawˬ sheˍ le. Le, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ maˇ tanˇ taˇ laˇ. Chi hk'awꞈ pawˆ teˇ hk'awꞈ ma hk'awꞈ suh ha pehˇ G'uiˬsha shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ tanˇ taˇ laˇ. Le, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ nyi piˇ taˇ laˇ. Dawˇ a nyi a shaw hk'a yaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ te piˇ taˍ ve cawˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, Saˍkehˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ k'oˆ law mehˍ le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ k'awꞈ shaw g'a ve hpu teˇ peuˬ teˇ taˆ taˆ lonˉ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, chehˇ pyawˬ a law. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve awˬ lawn kaˇ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ lawn kaˇ ve chi kaꞈ chehˇ maˇ pyawˬ-oˬ. Yeˍsuˆ aˬ mawˬ gaˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'awꞈ mvuh ve pa taw leh hpaˇ leuˬ ceuˬ hk'oˆ g'uiˇ taˆ leh ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpaˇ leuˬ ceuˬ hkuiˉ peuˬ te leh, Saˍkehˇ-oˬ, haˉ yaꞈ la yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ geh teˇ geh ngaˬ hti caˇ hti dawˬ tuˬ ceˇ, nawˬ geh haˉ tuˬ k'o, oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ te leh Saˍkehˇ ve nyi ma shawˍ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ te piˇ taˉ-oˬ dawˇ ve k'oˆ ma, cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo laꞈ meh laꞈ sha te haˉ taˉ-oˬ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ te piˇ taˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ law. Aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ geh lo cawˬ ve teˇ chiˉ kaꞈ lehˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ teˇ k'o awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma te le. Cheuˬ jaˇ-oˬ dawˇ ve nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teˇ hkoˇ hk'a gaˬ cawˬ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon, lehˬ shu geh lo teˇ pfuhˇ yuˬ-a k'o, awˇ pfuhˇ chi awˬ shu awˬ pon k'awꞈ hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve, chaw yawˇ geh cawˬ ve maˇ nyi mawˬ, oˇ shu aꞈ ha k'aˉ jaˇ ve nyi ma shiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hpfuhˇ aˬ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ ha k'aˉ jaˇ ve nyi ma shiˍ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ tawˆ la ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hk'a gaˬ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ aꞈ ngaˬ heˍ caˇ ve law k'o, awˇ pfuhˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ la peuˬ k'o, chaw yaˇ te yuˬ maˇ g'a htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve aˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ te g'a ve, Saˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te taˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ biˇ-oˬ tehꞈ dawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ mawˬ daꞈ laˇ k'o maˇ biˇ sheˍ law. Te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te piˇ-a htaˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, lehˬ အရာရာတိုင်း၌ ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါ k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve, teˇ lawˬ teˇ maˇ mehˍ, nyiˇ ceuˬ teˇ maˇ, nyiˇ hk'aˇ teˇ maˇ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, maˇ te k'o maˇ te taˉ ve awˬ ceuˬ, k'oˆ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ kawehˇ laˆ ca cawˬ hehˉ laˇ. Oˇ ve a shu hpiˆ la tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh Saˍkehˇ pawˇ daꞈ leh hpiˆ ve kawehˇ laˆ oˇ ve aꞈ te biˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ pawˆ G'uiˬsha te laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ te law k'o, yehˬ k'a teˇ hpaˍ jeˬ cha taˍ-oˬ mehˍ. A shu ve jeˬ le, G'uiˬsha ve jeˬ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le co caˇ leh, a shu ve nyi ma htaꞈ gu ve geh teˇ geh awˬ bon htaꞈ g'aw chiˇ mvuh leh, bon lawˬ chiˇ-a leh, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi tanˇ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu sheˍ. Teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ mehˍ. Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. peuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ peuˬ hk'e ve awˬ taw pa te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, hk'a peu-eˬ pa g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ to nyi ma chi a sheˍ. Mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ leh yawˇ ve chaw hui pon chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve awˬ lawn hto maˍ piˇ. Nawˬ mvuhˇ miˬ hk'aw lo cawˇ cawˇ g'a chehˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a yonˍ ve, yawˇ hui htaꞈ hto piˇ cawˇ. Yeˍsuˆ awˬ lawn htaꞈ yawˇ hui htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ maˍ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aw ve awˬ lawn maˇ tuˬ ngaˬ hui kaꞈ yonˍ. Veuꞈ kuiˬ neˇ kuiˬ leh hk'a hpaw chi hpaw lo, ha lehˬ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ lawˬ chehˇ. Naˬ hoꞈ hk'aw meh k'ai chehˇ ve chaw ha teˇ hpaˍ, co tiꞈ ha tiꞈ awˬ lawn htaꞈ cawˇ maˍ piˇ. Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ peuˬ hpehꞈ ve, a shaꞈ htawˇ teˇ yanˇ le maˇ sheˍ. Nawˬ chehˇ kuiˬ lo awˬ g'euˆ ehˉ g'a pawˆ piˇ k'o, Hkriꞈ ve awˬ taˍ pehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ peuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ peuˬ htawˇ, Hkriꞈ ve awˬ taˍ pa te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, hk'a peu-eˬ pa g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ to nyi ma chi a sheˍ. Mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ leh yawˇ ve chaw hui pon chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve awˬ lawn hto maˍ piˇ. Nawˬ mvuhˇ miˬ hk'aw lo cawˇ cawˇ g'a chehˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a yonˍ ve, yawˇ hui htaꞈ hto piˇ cawˇ. Yeˍsuˆ awˬ lawn htaꞈ yawˇ hui htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ maˍ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aw ve awˬ lawn maˇ tuˬ ngaˬ hui kaꞈ yonˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, online hk'aw lo te leh bon lawˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ, hkawˇ yehˬ teˇ hpaˍ, hkawˇ htehꞈ teˇ hpaˍ hk'a chiˇ mvuh laˇ ve teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, bon k'awꞈ jaw awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te sheh k'ai laˇ ve shaˍ laꞈ ma lonˉ htaꞈ taˍ leh shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'aoˍ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaꞈ jehˇ taˍ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 196, 196, Jawˇmawˇ hk'aw ha lehˬ chehˇ. K'a mvuh liꞈ chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma lonˉ Juˇ nuˬ Chanˇ geh teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a peuˬ htaˇ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ htaꞈ ngaˬ hui jehˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 196 teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. G'uiˬsha geh lo cawˬ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ ve biˇ lawꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh lo cawˬ ve, cawˇ daꞈ huiˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve leh, chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi bon caˇ shiˉ caˇ la chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. Naˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ mawˬ pui tuˬ, te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ cawˬ k'ai leh, teˇ g'aˇ tuˬ k'o, G'uiˬsha a loˍ miˬguiˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ k'o, ngaˬ teˇ g'aˇ tuˬ, naˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve naˍ pawˍ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ pui tuˬ, nawˬ tawˇ nuˇ leh yawˇ laˇ ve tawˇ htaꞈ kaˇ peuˬ ve hk'e, teˇ g'aˇ tuˬ k'o, G'uiˬsha a loˍ miˬguiˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ k'o, ngaˬ teˇ g'aˇ tuˬ, ngaˬ ve naˍ pawˍ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve mawꞈ k'aw htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh pui tuˬ, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw geh lo ha lehˬ bon hkawˇ maˇ piˇ tuˬ k'o, G'uiˬsha a loˍ